Puti na lahat. Diyan kami galing, oh. Nag-walking. Grabe ang snowing dito sa amin. Oh. Yung mga farm, oh. Mga farm yan. Normally green, sana yan lahat. Pati dito. Ngayon, puro na ice. Masarap na mag halo-halo. Grabe yung pinaka ganito nangyari is 2021. Ngayon ulit 2006 ulit ganito ka bumalik yung dati. Ang maganda lang ngayon hindi nag-minus, kasi kung nag-minus pa matigas yan lahat. Ngayon hindi yan matigas kasi hindi kami minus. Oh, puti tanan, pati mga bubong sa mga bahay, oh, puti. Kami ra dyan nag-walking, grabe. Wala ko kitag na nag-walking, kami ra dyan. Kay kinis chudot mura ni lubot og kiti-kiti. Kinahanglan ni siya nga mag-walking pirmi. Kay di gani ni ka walking. Sus maguroroy jud ning naong ani di sa oy. Di ba mo ni sa mag-walking garang usa. Kay laayan man ning nampak ni. Uy, dangog grabag snow. Dangog. Dangog. Wa man gud diri gihinlo kay ang gihinloan ang pinaka main katong daghang sakyanan jud nga moagi. Gibuldos. Ando ta tanaw no. Namuti. Puti amo paligid, oh. Muna yung January 4 Sunday. January 4 pang-apat na araw ng taong 2026. At tignan nyo yung mga bahayan dyan, oh. Sa amo po gibuldos na niya ganina. Nagi hatsi ng amaw. Kuyaw ro ba ni si maoy kalinturahon or sipunon kay labihang kaarakan. May nagpadidit ganina diha, trekker gigamit. Yung kuliza nga magpadidit ko. Busy man yun siya nga. Magluto man ko niya mga tubod mig bitsi kay sundoon na mo ang iyang igsuon nga nagbakasyon. Unya ang uli ana sa amo matuog. Grabe gabi uwan og snow. Kapal kaayo. Kapal kaayong giuwan. Gisib na lang unta ni sa ibabaw ba kay bisayangan ra man ni oy, gibagsak ra man ni sa lupa ni. Wa ko ka feel og tugnaw kay putos ahong tanan putos. Nya lindot ang akong gisulot nga kuan, oh. Sapatos kay init kaayo nya. Plastic pa jud. Pang snow siya.
Only you, only magic mistake, and I know. Oh, la la la. As in, namuti, tanan. Kapal jud kaayo giuwan gabi oh. Kay pila pod kahani ka sentimeter ni pagka mang giuwan. Walay green aw naa di ay tagas man ni kaayo nga kuan, tagas kaayo ang kalahati, wa na lubong ang kalahati ice. Ang diri kay mugbo man ni awa lalapuan sa ice. Tud na sakyanan animal. Tika ayo. Nahinay gud. Nahinay kay arang ko anang karsyada. Everywhere puti. Yung mga bubong mga puti Samot siguro dihasa. Laom sa kakahuyan ara siguro na din ang bagaa. Kay walay adlaw mo sulod. Bilib gyud sa akong sapatos. Karon pa ni nagamit, karon pa man hing ingon anig. Kalibutan. Kapal ng snow. Oh, mura nagbadbawd na mura ni dagat ni. Dagat. Nagdagat nami sa snow. Ang kapal ng snow. Nge. Paghimo sa kog heart, be. Heart. Akong lakrahan ni sa akong sapatos, be. Nya. Malapit kami sa bahay namin. Tuloy ang video. Ganito na ang nangyayari sa aming panahon. Mga kalaagan. Subscribe mo sa akong channel, mga kalaagan. Para madato na ko. Kay murag di man ko madato sa kuskus. Arita sa vlogging madato. Only you, only magic mistake. Yeah. Pasidlak-sidlak pag adlaw, murag tro.
Only you, only magic mistake. Mo ni mahitabo pag winter, mga kahoy on muti oh. Muti na mga sanga. Sanga. Ngeng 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 ngeng. Ha? Yeah. I'm glad. Yeah, I'm glad. Kapal oh. Kapal ng mukha oh. Ang kapal ng mukha ng ice. Oh. Manog pamahaw, walking na agad kay na nagmultugoy maning kurahon ni lami lagi ni layasan. Pero magbalay usa kog payag usa ni naho ni layasan ning kagwangan eh. Kay usahay makalagot. Di man ni mabalig Pinas kay mahadlok manig layasan ho. Na ako'y balig Pinas. Ako'y magbalik sarili na ho. Payag ragod. Kay di man kahit nato kaya kay pobre baya ko diri ah. Pobreng uyamot baya ko. Ha? Pobreng uyamot traman taong ko diri Jupiter oy. Kakahuyan oh. Lawom sa kakahuyan oh. Natutunok. Badba mura na rin nga riag. Chocolate Hills oh. Mura nag Chocolate Hills nagbundok-bundok na. Pero Ice Hills lang maridiri ah. Snow Hills oh, murag Snow Hills. Only magic mistake. Ang sakyanan sige ra gihapon og kuan. Robing mga monitor sa kalsada. Kay later on mag-snowing pa yata. Mag-snowing pa. Kipi-kipi na siya oh. Putos na sa snow. Oh. Back! Ano siya? Ach so, ja, wollte ich sagen. Früher sind wir hier mit dem Schlitten runtergefahren. Ich? Von da oben aus. So mit dem Schlitten runter. Aha. Da waren aber noch nicht so viele Bäume. Da war hier frei. Und jetzt? Ja, jetzt sind ja Viele. Bäume, siehst du das? So. Ja, ich weiß. Immer ganz oben. Und dann so hier runter und meistens nur über die Straße drüber. Oh, und nicht Risiko. Doch, wenn du über die Straße fuhr, das war schon ein Risiko. Oh, schon. Und hier auch, so runter. Aha. Das Dann- ging gut. Ja, machen wir das auch jetzt. Ja, dann geht dann, siehst du, dann sind da überall Bäume. Das Bäume ist Silberkom oder gepflanzt? Ein Teil haben sie Gepflanzt. gepflanzt, ein Teil ist selber gekommen. Guys, ang ganda oh. Inside 10 the Meter sind gepflanzt. kakahuyan. Und da oben, die sind selber gekommen. Da stand früher Gings, da standen dann nur so ein bisschen. Ah. Da sind wir runtergefahren. You have a nice child
childhood memories, huh? Ich auch. My childhood memories is 1D18. My childhood memories is 1D18. Ein Tag ein ist ein Tag.